Allah diatele anak sento oh ada bapakku malang di atele anak sento kalau lah bakare larang rantau paku lalamo oh kalau bakare larang rantau oh paku onan tadi carito olah nombor ladu kini lama suwe oka nombor lati goe tonton YouTube larang rantau olah sinar lapadang Osamo mama bari nomor WA tukalan badaninyo bagala-gala badan putri sanang hati bukan kemain tak tabado sanang dalam hati lah samo magian nomor WA putri babali nak nyola ai pae
O putri babali anak nyolai ndak guna to bilang lamu dek lanyo minta izin balik nombor WA samo dipingkan samo lah tahu keduanya nak tabado sanang dalam hati bakato badan sianto onde dia kandung putri abang onde dia kandung dangabana elo jalan babali dia Joa kembali dia ke Jakarta kato sampai putri menjauh awak naik bang kereta api hari masih pukul 9 ndak tabado sanang di hati sanang taraso dalam hati ala lainnya izin babali dek la babali la badan putri ala hilang tampe emang gali lati boinyo dake stasiun alanya tunggu kereta kakak datang nyo nanti kereta kabarangke ndak lama sesudah itu lah naik ate kereta satu duduk di bangku kereta cek telepon olah datang sekali Mandari yang empon badan putri kira cek WA nala masuk nyo cali di badan putri kira nyo datang dari Samo membale cek WA samo membale juo dek lamo serupo itu macam cek nanta sabui babagai cek nanta bilang detik pembicaraan nak kata cek si putri kok bulie kandak dari putri abang babao kekara Hawang bangai Ari ala 9:30 kereta berjalan yu abang babao ke Karawang kok dapet kato sesuai kok lai kana kabalaku jawapan ceknyo pembalasan dari anto jawapan sekutiko kok itu nam putri kaban sia takut ba itu ceknyo pembalasan Tuhan Oba itu ceknya pembalasan datang sanang hati putri kalau iyo bang sarupo itu ko ado waktu abang ado taluang jalan-jalan labang ke Jakarta jalan labang badan abang awak ko tinggal di kalender Tuhan
Awak ko tinggal bang di kalender menanga keto dari putri ajawapan badananto jadi dek keto badananto samo membalik cek di WA bersanang-sanang kaduonyo. Oh hari bertambah malam ju tandonyo hari lah malam anggaran pukul 10 lewat sampai kereta olah kamanggarai. Oh baranti kereta api satu kereta lah baranti turun si putri di kereta. Onyo sambung kereta balik bait tu bana badaninyo la naik kereta balik nyo ali jalur naik kereta coy itu badan diripu. Oh terima nyo ambil kereta ke kalender coy itu nyo sekutiko la naik ate kereta. Oh sadang ate kereta ju cek WA ba jadi sayang-sayangan dalam WA ba itu kalau beri pandangi antara putri Josianto nananto kalau dilie ela ado pukul 10 lewat alun jo pulang di Manggale tuan. Alun yo balik di Manggale naninyo tatap di alun-alun membalik cek dari si putri ba itu inyo nambah 2 tinggal nanto di alun-alun to japui putri babalik lah sampai inyo ke kalender lah turun badan diri inyo turun di stasiun di kalender kalau de inyo badan putri satu badannya ala turun. Satu turun dari kereta keluar dari stasiun langsung ke tampe tinggalnya ndak bara jauh dari stasiun tuan. Ndak bara jauh dari stasiun coy itu kalau badan putri ndak lama inyo di bajalan sampai ke tampe kontrakannya setelah tiba tampe kontrakan lah masuk ke rumah satu tiba di dalam rumah. Duduklah putri santai-santai nyo ambil andua untuk mandi lah badan diri putri sudah mandi lah kababada ala dipakai baju tidur satu nyo ala malaga. Satu inyo selesai mandi nyo WA sekali badan anto padio call inyo badu bagalak kang alak latuan ola putri Joanto
Ariado pukul sabale bagala-gala sedang mawe ala kato badan putri onde banganto dangawana tak kobang nang kata jadi baru kenalan baru watamu pangana putri kabang yu ndak dapet bang dia lain ndak dapet dia anjak lain pangana putri kabangsa ajo Omandanga katonyo arupo itu onde putri ya di abang ndak adik saja rupo itu ndak putri saja rupo itu nana abang dia cuy tujuh saja barangke putri dari tempe abang jua gaya kuah oh saja nyo hilang tempe menggale perasaan abang pun ndak lama lain do dia perasaan rasa si putri di sabalayo putri menanga kato dari antua jawaban badan putri le sebenar abang kole sebanako ba itu kato badan inyo mandanga kato dari putri nana abang indah do dia baduto abang indah bagara-gara kok putri kurang percaya ambil pisau belah dadaku ada si putri di dalam nyoba itu kato badananto kato sampai putri menjawe kok kababala abang dado abang mati putri ketinggal laka alaman awak kamar asai bang alamat putri bang kamarasai mandanga kato rupo itu onde dangan di putri le sawana tu dia kato putri lain ndak baduto mandanga kato dari anto jawaban putri dalam WA nam putri nak doro bang moduto ko abang indak percaya co tadi juo jawaban putri ambil pisau belah dadaku ba itu kato badan putri tuan Oba itu kato badan putri basanang-sanang badan inyo lalewat pukul 2 balik inyo tu mana lengepon malalui lawe mana lepon melalui WA lewat pukul 2 balik bakato badan diri anton de putri ayah di abang lana hampir 12:30 lain ndak mengantuk badan putri ba itu kato badan anton jawa
jawaban putri tadi asal ya doa abang kawan mengece asal nampak abang sedang menggali asal jale muko abang dak ada putri mang antu abang Onda adodo putri mengantuk sedang mengecek dalam telepon di datam telepon pakai WA di sini ninyo nambah 2 tinggalan sedang WA-WAan to japui bini di rumah 100 anak sekalian nambah namo si upi iti Ariala pukul 1 malam nan suami alun jo balik duduk taman wong sama seorang dia ku abang bangsa bananyo kok kadi telepon ndak bisa paket bananyo ndak punyo oh memang nyodake tempe manggali dari Gang Ardio nomor 5 kalun-alun daerah Bogor ndak baralamo pakai Honda tapi kok kadi cali bedo ju ari sadang tangah malaman yang tuan Oh hari no sadang pukul 1 malam kabedo meninggal anak ndak mungkin anak dibawa keduanya ba itu kato badan cilamo taman wong samo sorang baduo anak sedang lalu Oh lain dak takalo bang abang tempe manggale ai aku ayo di daerah alun-alun lain dak paniang bang badan abang itu de inyo ici nantakana harapan gadang ke suami tuan Harapan gadang nyoa ke suami Liwa itu bana badan ici tinggal ici sedang bamanung to japui anto babali Onyo sadang mana lepon yo sadang padio kol baduo tu maju si putri sadang mana lepon bagala-gala Arya dosa tangga duo pae Ariado 1:30 malam baru bakato badananto onde putri aya di abang to tutui telepon dulu Ariado 1:30 barisu abang kemanggale kok salah maaf dek badan abang jangan tersinggung badan putri yo dek Oh abang indak baduto-duto abang sayang kabake putri ba itu kato badanan to jawaban badan putri kok sayang abang telepon awak sampai pagi ko abang piala ba alo abang mangaban sayang tu abang pura-pura abang Oh itu sayang namanya pura-pura kok sabatu sayang abang kabake putri menelepon sampai pagi asalanyo ba itu kato badaninyo Oh salahnya de indak lo ado salahnya put indak nanado cuman abang barisuk kamanggale ndak sayang putri kabang ndak cinta putri kabang ndak ibu mencari abang besuk mengantuk sadar menggale kok jatuh abang ba kato badananto Mandanga kato rupo itu barunya tarimo di badan putri kok iyo bang telepon kaditutui Disiko sajonyo mangece sayang putri cik lu sun putri cik lu ba itu kato badaninyo
lah sayang-sayangan dalam apeh muh menan putri ba itu pulo ditutui yo assalamualaikum bagala kang ala hola kaduonyo oh bagala kaduonyo telepon ala ditutui ala baranti mana lepon oh tumpah di badan putri tadi ala nyoti dua dalam bilik oh nyoba tidur dalam kamar setelah tidur badan putri. Oh guru sekolah dari Solo kinilah pindah ke Maninjau Basukun tumbuh 3 batang ados siaka pulang mendaki. Otak kajui putri sedang lalu raso sianto nama imbau awak tersinta jago seorang bagi gigi bantah batangi si oh bagi bantanyo batang isi ba itu putri dipandang naninyo ala tuma sadang tekalo tinggaan sadang coy itu tojapui badan dirianto oh nang kadai ala batutui ala di kabe garoba tadi di kabe garoba elo talata tampe dan biaso balik lah badan diri hantu kagang gardio nomor 5 tuan. Oh jalan Ardio nomor 5 ala babalik badaninyo ndak lama sadang pakai Honda sampai ke Tampe nanyo 7 satu tiba inyo di rumah tadanga Honda baranti bunyi Honda indak kalupo tak buka pintu di siji satonyo buka pintu rumah kiro iyo suami balik. Onde abang sayang jo ici takui ici bang indak tawado lamo bana bang babali la jam 2 hari coiko indak mencubo rupo iko takui koang abang bang kacalakaan otak kuinyo abang bang kecelakaan ba itu kato badaninyo
Mandanga katoco itu mangkota lambe dia abang pulang langganan urang banyak datang urang duduk di tampe abang juai aku asagan lo abang manutui. Oh kawan anak do di alun-alun duduk-duduk sampai abang menggale sagan lo abang tutui capek ba itu kato badana anto Oba itu katonyo badan to ndak guno to bilang lamo bana honan malam semalam itu indak kok mandi bang abang dulu mandanga katoco itu yo basu badan lamo sekete badan tarasu ange basu badan nanto sekete nasi talata di sici Tuhan. Oh nasi talatanya di sici dek nasi alata makan lalai bang badan abang lah mulai makan badan anto. Oh cukui jo ici sekalian jak tadi ci bang alun makan awak biasa makan badu tak canggung rasonyo makan sorang ba itu kato ici Tuhan. Oh selesai makan yo minum nan malam semalam itu ala tidur sarumanyo sekalo lalu hari siang. Oh nam pagi kalau dipandang nam pagi sepagi itu tumpak di badan buyong anto lapai manggale balik Ola pai manggale balik ala manggale anto balik di alun-alun daerah Bogor manggale rongoko ola jo aku Manggale rokoknya jo aku apa itu badan dirinya satu mulainya manggale ndak lama sedang duduk babuni teleponan to Oh satu babuni teleponan to dicali orang nama nalepon kironya badan nindak nalain mana lepon di sinan kalau dipandang nyangke telepon tadi ala nyangke di sian Alanya wangke telepon tadi kironyo putri nama telepon dewinan kalau dilie agak sajolah di badan inyo mengecek jo baduo dalam telepon ala ko abang sarapan pangan
pagi bang Onde ko itu dia dan putri tanya ko abang sarapan pagi kok kopi baru babue ditempek manggale sarapan pagi abang balun mamandang ketocu itu oh abang sayang jo awak oh abang sayang jo putri ndak boleh do bang sabantu itu serapan abang dulu beko sakit abang putri beko nak jadi awak batamu ndak dape awak basuh do itu kato badan putri jangan talambe bang sarapan pagi beko kok sakit abang putri bang memandang kata rupo itu onde dek kandung putri abang jadi put kata badan anton de abang dengan bana jan jadi kecil abang bang mana putri kabang abalila sarapan lebih ko sakit abang dai bo abang nyo putri kok tadang sakit bang badan abang kaba putri mamikian bang ala de inyo badanan to nyobali sarapan pagi nampak di putri sedang makan melalui WA badaninyo ndak tanggung sanang hati purun kanyang-kanyang abang makan bang banyak-banyak bang sarapan pagi ba itu kato badaninyo putri sayang kabake abang awak kini kabang kawatanyo janabang baduto janabang bacali babana bang badan abang le sabatu sayang ke putri bang le ndak sayang dimului jo le ndak main-main putri de abang menang kato dari putri jawaban badanan tu abang sayang kabake putri abang cinta kabake putri dia ndak abang no dia bagara-gara ndak abang baduto kato sampai sarupo itu kalau iyo abang sayangku putri kok savana suko biloko abang bangka Jakarta bajalan-jalan badana awak bang oh jalan-jalan bang badan awak bilonyo abang ka Jakarta oh kok dapet kandak dari putri kok tiba bang di malam minggu pailah bang ke Jakarta putri tunggu abang di Manggarai boleh nak awak jalan malam minggu bang
jalan malam minggu mandanga kato dari putri jadi dek kato badananto malam minggu abang ke Jakarta pertemuan kita di Manggarai Coy itu kato badaninyo ananari sari itu mana lepona lavaranti ala sehari sakutiko sehari joduari tumpak di badan la dirianto lai manggale taruiju olai manggale taruiju tibo waktu malam minggu tibonyo di hari satu anggaran pukul 3 patang nang kadaya lawat tutui ndak manggale anto nak nyolai pulang ke rumah badaninyo dia tahu baki ici onde dia kan buang ici abang malam beko abang kedua pai jalan jo kawan-kawan antas sehari 2 hari antas semalam 2 malam jan came tinggal di rumah mandanga kato dari anto oh abang sayang jo ici picayo bake abang kama kapai pai labang ici picayo bang ola bake la abang Ode inyo ala meminta izin barang ke inyo dari rumah ndak lamu inyo do jalan jo ndak tinggal non dari tampe nyo naninyo ala nyo ambil kereta nak nyo lain tuju jalur ke Manggarai ba itu badan diri nyo oh apa Oh nyo sedang ate kereta cek kawe datang sekali kadake badan si putri ba itu badan dirianto mansonyo sedang di kereta ke menuju daerah Manggarai di Manggarai saja Oh pertemuan Oba itu dalam cek melalui WA lanyo balik di badannya tumayo pik tadi yo de inyo sekutiko dek lanyo balik di badan putri oke bang keto badan putri nam putri lapai lo ke Manggarai menunggu badan diri yang anto mai Mama nunggu badan diri anto di sinan kalau kok dilie agak sajo di badaninyo. Ndak paralu to bilang lamu sadang di hati kereta ju. Nananto basanang-sanang ala kadapi kandaat
ati mae malah kadape nyoakan da ati ba itu bana kato badannya indak disiko di palamu ndak lamu ate kareta lah sampai kareta ke Manggarai lah turunnya ate kareta setelah turun badannya nyocek balik melalui be abang lah turun dia kato anto mandangai nyolat turun di luar bang abang awak tunggu bang di luar bang awak tunggu ala keluar badannya satu keluar badan tu nampak sekali badan putri sanang hatinya buyuangan anto pae oh sanang taraso dalam hati satu batamu lawas salam dicari restoran untuk minum oh ala bajalan nyoba dua lanado nampak restoran duduk lainnya nambah dua duduk baganding di restoran minum lainnya kedua oh nyopa oh duduk lainnya duduk baganding sama makan jo minum bagalak-galak keduanya ndak lama inyo sedang makan oh selesai makan lah jo minum barulah minum kadi bayi nama bayi ndak na lain si putri bana nama bayi Tuhan oh si putri bana nama bayi de inyo kalau nambah dua kamawa le dia kato badan anto baru bakato badan putri kama kato abang putri namu putri kuti kato abang Joy itu kato badan ninyo nanari bertambah patang nempatang bertambah sanyo nan sanyo bertambah malam nanari semalam itu yo jalan baduo badan ninyo tibur waktu tengah malam tentunya tampe kadit cari tampe sarahat kana monyo antara putri jo badan anto pae antara putrinya aja badan anto tentunya tampe serahat kadicari lah dapet tampe serahat lah nampak penginapan nanelo diambil penginapan sekali ala taruhnya ke penginapan bagalak-galak keduanya ndak takana bini de anto ndak takana bini Joana tinggal di rumah
Ho badaninyo Onda takanana jobini ba ako nasi badanana na ado takana lai o inyo si Antoyo si putri basanang-sanang di panginapan na malam sa malam itu hari paginya ko dilie Bakato anto sekutiko ariado pukul savale babali le dia abang kabogor Kato sampai serupo itu jawaban badan putri abang dak boleh abang pulang lagi abang dak boleh balik lagi abang yo putri selamo oh nyo bang Oh abang jo putri bang salamonyo abang kini putri batanyo le sabatu atikati le sabana sayang ke putri kato sampai serupo itu dia kandung putri di abang sayang ke bake putri ndak abang baduto-duto Oh kato tadanga rupo itu kok iyo sayang bang bake putri abang ndak boleh pulang capek nikahan putri hari kini ba itu kato badani inyo tuan Nikahan putri bang hari kini jawaban badanan tu bukan tak sanggup dia badan abang di matampe awak kanika bapiti abang sedang nak kosong bapiti biaya untuk jalan maalun manggale ai aku Mandang kato dari anto ko piti abang came ko hepeng abang takut hepeng awa ado piti awa ado nampoko abang wasadio nikan putri hari kini tampe nyo putri mencari ian bangai Oh kato sampai serupo itu ndak itu saja do dia kato badanan tu abang mambo baju laki nya putri ndak ado mambo baju serap do kato tadanga di badanan tu pakaian abang jan came beko di Bali baju di toko pilih dia abang nangkat tuju awak barangke lebang dari hotel to tuju daerah kalender katampe orang bang hola manikan Oh katampe orang manikan kato sampai anto manjawe Oh kalau pilagam kababelo katukurana dalam padi koco itu dia nak kaelo barang ke awana nyola
Oh barangke badan dirinya setelah taruhnya balik ke stasiun keretanya ambil jalur pakai jalan tu maka kalender. Oh batanyo juo badannya buyungan to di matampe nikah dia di kalender baru bakato badan putri oh abang sayang jo putri apa nampunyo kontrak ke rumah lia utu ustad menikah an bangai. Oliau tu ustad manikan cuy tu bana kato inyo mandanga kato cuy tu nak tabado sanang dalam mati sadang di hati kereta ju menuju daerah kalender indak tu bilang lamu bana sadang di hati kereta ju baru di sini lakok dipandang la lewat stasiun 12 ndak guno to bilang lamu ndak lamu kita bilangkan lah sampai ke stasiun kalender mengecek di kereta tadi mengecek ado suara sudah sampai di stasiun kereta iyo di daerah kalender iyo di kalender ofisial bah itu dalam ceritanya. La turuninyo kaduonyo setelah turuninyo nambah dua tarui kata ampe kontraan tampe tinggal apa iyo ke kontraan tampe tinggal sampai tampe kontraan setelah tibonyo di sinan nyotamu apa nampunyo kontraan nan ustad untuk manikan minta nikan nyo kaduonyo antaro antonyo kasakutiko iyo baduo jo badan putri itu banana nyokaban kato sampai ustad menjauh hari kini kalian dinikahkan sasila doma olah kaduonyo la lengkap sasi kaduonyo nikalinya nambah dua ijab jatuh kabuonyo jawe oh salasai kabuonyo jawe selamat pengantin baru umur panjang rezeki murah oh penyakit jauhan ala cuau jo tabiang la kaduonyo antara inyo nambah dua ala laki bini ba itu inyo kok dipandang antara putri Yosianto antara putrinya aja sianto di sinan kalau dilihat basalamannya jo Pak Ustad 100 sasi namanya kami babalik lepak nak nyolai kata sampai serupu itu jadi nak kata badan ustad babalik badan diri putri katampe kontrakan inyo duo jo badan diri anto
ndak lamoinyo sedang jalan seto tiba di hati rumah. Oh abang sayang yo putri sabantalai kita keluar. Sabantalai bang awak barangke dicari baju untuk abang pakaian abang bang Ola untuk la ganti